Karbi ang Autonomous Council at Hingnolong Autonomous State Demand Committee, Karbi Nimsoching Turasong Lapen, Autonomous State Demand Committee Youth Front Atum, Chilang Pet Pensi, Article 244 Imate Autonomous States Kehang pachun serak nangji pura kachesong asai kedeng pon. Indian Constitution along Kejong dak Article 244A Prabjin pen pachun ponsi Karbi ang long lapen dim house of han hemprek nang piserak nang popusi kachesong hut ning jepon. Bangso kachesong hut Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma phan panongsi Karbi Anglong District Commissioner Adideng Pinpura lo pajirdam. Bangso Pinpura lo laki Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang, Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Mumin pen kedang lok MP Amar Singh Tiso MLA Bidya Singh Engleng Dorsing Ronghang aphan sitamik pali ponji pusi ASDC amai pu Chandrakanta terang pen ninjepon. Karbi Anglong alo ke onggong schools, colleges pen kedanglo higher secondary school samokha kewang tisurini raing koraphoning kanangbong provincialized nangji lapenan parda Article 371 laki nihang nireba phansi panmong pondok lapen Article 371A 12 lapen 20BA ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kiraikom nangji lapen India kecharia rona teng pen kaching thura warsai piponangji puta ningje pontu. So dhorna jasemet nilitum kang nipon abangke ini la so memorandum abangke Chief Minister of Assam akai Himanta Biswa Sarma Dr. Himanta Biswa Sarma phansige panong anpar itame DC aphansi nilitum pajir dampo alangli through pensi alangli hoi pensi nilitum bangsa memorandum ai pajirji lanpar sitame nilitum kemang an ke hang an ke pachun thegji aphan lapen ke parsudun thegji aphan alang litum danang nang cerap dun thegji aphan nilitum ake hai Dr. Tuliram Ronghang Chief Executive Member lapen Dorsing Ronghang MLA Hauraghat lapen Numol Mumin Bukajan 17 MLA constituency lapen Rup Singh Teron Boitalangsu constituency lapen Bida Singh Engleng Dipu ST constituency lapen Nondita Gorlosa 16 ST constituency Haflong alang lifanta la MLA tumpanita menilitum la so kopi pinil so memorandum bang nilitum PG jasemer bangke nilitum autonomous state men masi autonomous state demand committee puro la bangke an machinlo ningkan thongke ra throxin on puta chesong bomla la pen chesong bomblong lite bang chesong pohela atheni tum slogan amat sila bangke no autonomous state no res emprek long letik nitum sangse. News report long sadari di Karbi Anglong Live.